Jotono phung kaham. Tai a very good morning to all. Tini the 13th Foundation Day, Tripura Tribal Folk Music bai lolijak the 13th Foundation Day ni o salno jai khe chwng palaina bagwi jai chini oro chini o dance o phai sok paikha. Chini borom gwnang Chittaranjan Debbarma, Honorable EM, Education and PWD TTAADC, sir no belai kheno hambai bini jora kesepni bisingtwi chini o pandano mwchang rwui bo phai manjakma bagwi ang bono belai belai kheno hambai ma yapharo. Tei teibo chini o pandao phai manjak phaikha chini narwai okra wngwi nai phai manjak phaikha chini borom gwnang Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, TTAADC. Tai chini oro teibo phai manjak phaikha chini narwai motom wngwi nai chini borom gwnang Nanda Kumar Debbarma, Guest Faculty of Kokborok, Tripura University. Tai chini o pandao manjak phaikha narwai motom wngwi nai chini borom gwnang Ajoy Kumar M Sanve, Head of the Department of Music, Tripura University. Tai chini pandao tei manjak phaikha chini TEF ni President Sunil Koloi, bono belai kheno hambai ma rwo, tei teibo hambai ma rwo chini o Tripura Tribal Folk Music College ni Principal in Charge Doctor Sharad Debbarma, bobo phai manjak phaikha. Tei teibo hambai rwo norok je o Folk Music College ni swrwngnai, swrwngnaijwk, tei students, media persons, takhuk bukhuk je bai phai manjak phainai. Ang o Tripura Tribal Folk Music College ni wngwi nai norokno ani kha kaham chibai yapharnai norokno ang lamsogo. Tini chwng jotono sai mano, the 13th Foundation Day, Tripura Tribal Folk Music College ni wngwi ang kisisa norok bai share khlainani muchungo. Ang puilano belai kheno hambai rwnani muchungo, tamni hwnkha khe chini o ADC hapang je Tripura Music College hwnwi nai je borok bai chalokjak. O music college ni bisingtwi chini je agi traditional folk music, traditional song, obo hai kwbangma je chini agini kwmai thangmaimani, aboni bisingtwi twrwk twrwk develop khai tisai phaimani ba twrwk twrwk hai kebo tisai phaimani bagwi nai ang borokno belai kheno hambai ma rwo. Tei teibo hambai ma rwo je chini swrwngnai swrwngnaijwk borokni bisingtwi je agini jadu kolija chwng khnaya. Chini tabuk chwrairok o jadu kolija khnaya, agini tamungrok khnaya. Tamo hwnai chini agini music je chompreng, saindra, hwnkhe dangdu, obo hai kwbangma khnaya tongo. Hwnkhe aboni bisingtwi o folk music college ni bisingtwi obono twrwk twrwk khai develop khai chai tongo twi phamai bisingtwi ang belai kheno borokno bo hambai ma rwo. Tei chini je rwchapmung, musukmung, tabuk twrwk twrwk oboni bisingtwi je develop wng tongmani. Ang chini je student je swrwngnairokno teibo koinani muchungo norok o music college ni bisingtwi chini agini traditional je mwsamung, chini rwchapmung no teibo twrwk twrwk khai kuchugo tisaoni hwnwi ang kha khlaio. Ang kha khlaio teibo chini je phwrwngnai, phwrwngnaijwkrokno bo o music college ni bisingtwi, borokni bisingtwi o folk music college teibo kuchuk kotor wngwi tori logwi chini bisingo phainai hinwi ang kha khlaino. Ani kok osno mwthaka, ang haino hai jotono no hambai rwui nai, ani khani chibai yapharwi nai, ani kok samung osno baikha, jotono no hambai. Jotono no khulumkha. Tini chini TTAADC ni Folk Music College ni 13 bisi klaimani sal, songsamani sal. I songsamani salno rwgwi Nuai holo songsajakha o panda, pandani ojama Folk Music College ni Principal Doctor Sanat Debbarma. Phai sokphaikha chini TTAADC ni borom gwnang chairman, borom gwnang mwchang Jagadish Debbarma, chini takhuk okra mwchang Jagadish Debbarma, TTAADC tinini je mangpili, omo hai wngthani bini swrwngmani salni simi Tiprasarokni chichiku dophani bororokni hamkraini bagwi samung tangwi phainai belai kha tongthogo. Bobo tini oro jotoni chini bisingo chief guest wngwi phaiwi manjaknani bagwi bini consent rwui oro phaiwi manjak phaikha, belai hambai borom gwnang chairman no. Taibo tongthogo chini bisingo norok jotono saimano, swikwrwng, sakwrwng, rwchapkwrwng, haba yakarmani yagulobo Kokborokno bwskango tlang thangnani bagwi tinibo Tripura University bo bini je rinani tongmani no riwi tongo, bo wngkha chini borom gwnang Ata Okra Nanda Kumar Debbarma. Borokni bisingo bo hai taibo tongo, ang bumung phuya phano norok sio. Borokni bisingono Kokborok yapri yasa yanwi khlai sawi tini Kokborok bo o jaga phai sokphaikha. And I also welcome Doctor Ajay Kumar M Savane, HOD Music, Tripura University. We are happy to have you in our midst in this headquarter of TTAADC on this occasion. Hopefully, since Tripura University is a central university with lot of potentialities in regard to everything, in regard to all, along with all the musical advancement, the music of the people of Tripura, tribals, will be also taken along with other musics without diluting its fundamental tune without diluting its existence, still it can be done. I want to inform you, the folk music, the tune itself has been developed, modernized, without changing it by Mr. Swkang Debbarma. By saying so, that music can be developed in its own form. That is the thing I want to tell you. Ang abono sanani muchungo, tini salo 13 bisi o yapri sekha, sikla soknai phaising thangwi tongo Folk Music College. Ang swkango saka, kwbangma borokno saka, Jadu Kolejani tune, tai kwbangma folk music, folk song je tongmani aboni je tune, abo modern song wngwi ongkhorwi phai mano. Assamese tune, Assamese tune khna khe sai mano, yes, it is Assamese tune. Even S.D. Burman ni kwbangma Bangla ni je folk music tongmani, Hindi o thangwi abo gwdalaikha. Tabuk baksa saimanya rok khai obo Hindi ni tune no hinwi tongo. Ang hinya je chwng buini no bo yachakya. Chini no toniwi, chini fundamental je tongmani, basic je tongmani, abono swlaiyawi, abono teibo kuchugo tibiwi chwng buini no bo yachak mano, chini no bo toni mano. Belai khlai kha tongthogo. National School of Drama phai oro natok rok mwsari thangkha. Chwng chikon chikon chwrai rokni talent bo nukha, borokni rwngmung nukha. O folk music college ni bisingtwi khlaiwi. Chini chwrai rokni rwngmung tongo. Lama phunukna nangnai. Oro lama phunuknani bagwi tini kwbangma borok, chini bororok rwchapmung, mwsamung no twiwi practice bo khlai tongo, chorcha khlaio. Norok baksa baksa saimanna, chini takhuk okra Nondo Kumar Debbarma saimano. R.D. Burman music swnammani se betra bai rok se. Bua o betra hekle riwi o sound bai se music khlaiwi rwchabo. Botol kubaino jang rewi music ni khorang khlai rio. Chini dangdu chongpreng sumui omono chwng bahai khlaiwi chini rwchapmung bai gwdal riwi khwnatotok khlaiwi buini bwkhano bo chwng nawi mannai, bui bo khwnatokjaknai. Lastly, ang o kok sanani muchungo, music ni language no sinani bagwi, bwkhao nangnani bagwi, oboni kunu barriers kwrwi. Jesa borok phano chini music phano khwnatong, chwng phano buini music no khwnatong, buini rwchapmung no khwnatong, buini musukmung no khwnatong, khwnatokjago. Aboni bagwi ang sao, chini nobo chwng bwskango yak toloi tlangwi ma thangnai. Hwnkha kaise bo o hayungo tongnai, buibo saimannai, omotwi manwi tongo, omotwi khorang tongo, o khorangno chwng tinini salo bwskango tlang thangnai hwnwi je rwchapnai, musuknai, swrwngwi tongnai, sawi tongnai, jottoni bwkhao swmai chwng tangwi mano, tangjathung, omo chini bwkhao tongthung, chini kok, chini rwchapmung, chini musukmung thwiyawi tongthung, ayuk lokthung, omono samani bisingtwi ani samung orono mwthakha, jotono hambai, khulumkha. Ajoy Kumar M Savane to deliver his valuable speech. Good morning. Today is 13th Foundation Day of Tripura Tribal Folk Music College and Executive Member PWD of Education of TTAADC. Honorable Chairman of TTAADC, Shri Nandakumar Debbarma ji, Guest Faculty of Kokborok Department, Tripura University. Our another guest, आज के इस अवसर पर छात्र छात्राओं को मैं बस यही संबोधन करना चाहता हूं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, लोक संगीत, जनजातीय संगीत, लोक नृत्य, जनजातीय नृत्य हमारे भारत देश की आदिम संस्कृति है, आदिम धरोहर है और इस धरोहर का संवर्धन करना, इसका संरक्षण करना और इसका जतन करना, यह हमारा कर्तव्य है। हम सभी नृत्य और संगीत के उपासक हैं। मैं भी एक नृत्य कलाकार हूँ, शास्त्रीय नृत्य कलाकार हूँ। हम सभी भारत के इस आदिम संस्कृति का, चाहे वह शास्त्रीय नृत्य हो, शास्त्रीय संगीत हो, चाहे वो लोक नृत्य हो, लोक संगीत हो, या जनजातीय नृत्य हो, या जनजातीय संगीत हो, हम सभी इसको सीख रहे हैं, हमारी लगन है। इसका मतलब है कि हम सब में कुछ खास है। We are the class, not mass. अगर ऐसा होता तो आम जनमानस सभी लोग लोक नृत्य कर रहे होते, सभी लोग शास्त्रीय नृत्य कर रहे होते, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ पर्टिकुलर पर्सन्स ही ये लोक नृत्य हो चाहे शास्त्रीय नृत्य हो, लोक संगीत हो चाहे शास्त्रीय संगीत हो, सीखने की इच्छा रखता है, जज्बा रखता है और सीखता है इसको, इसका प्रशिक्षण लेता है। कुछ लोग ही ऐसे हैं जनमानस में जो ये कलाओं को सीखने की इच्छा रखते हैं और फिर कॉलेजेस में, संगीत विद्यालयों में एडमिशन लेते हैं। So we are the class, हम लोग खास हैं। इस अवसर पर मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि हमें कोशिश करना चाहिए कि अपनी लोक संस्कृति की जो उसका जो प्राचीनतम स्वरूप है, उसका जो स्ट्रक्चर है, लोक नृत्य का स्ट्रक्चर, लोक संगीत का स्ट्रक्चर, उसको as it is बरकरार रखना चाहिए, जो हमें पुरखों के द्वारा हमें प्राप्त हुआ है और जैसा हमें गुरुजनों ने हमको सिखाया है, उसी रूप में हमको उसको प्रस्तुत करना चाहिए मंच पर। कितना भी आधुनिक ज़माना क्यों ना आए, कितना भी कंप्यूटराइजेशन, डिजिटलाइजेशन युग क्यों ना आए, लेकिन हमारी ये जो कलाएं हैं, उसकी जो बुनियाद है, उसका जो ढांचा है, उसमें तनिक भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। मॉडर्नाइजेशन के नाम पर, एक्सपेरिमेंट के नाम पर उसके साथ तनिक भी छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। अगर आप एक्सपेरिमेंट कर भी रहे हैं, तो उसके भी कुछ दायरे होते हैं, उसका भी कुछ रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं। तो ये हमें गुरुजनों से सीखना होगा पहले तो। ये मैं स्पेशली छात्रों के लिए बता रहा हूँ कि पहले हमें गुरुजनों से समझना होगा कि किस तरह से हम अगर एक्सपेरिमेंट भी करना है तो कितने लिमिट तक हमको एक्सपेरिमेंट करना है। तो ये बात सभी लोग एक ध्यान में रखिए आप कि हमारा जो मूल नृत्य है या संगीत है, उसको उसी स्वरूप में प्रस्तुत होना चाहिए मंच पर। चाहे हम अपने त्रिपुरा में यहाँ प्रस्तुत करें, अगरतला में, या बाहर भारत के किसी भी शहर में प्रस्तुत करें, उसके उस मूल स्वरूप में ही हमें प्रस्तुत करना चाहिए, उसी पे हमारा फोकस होना चाहिए। एक बात मैं और कहना चाहूँगा, सभी माननीय विद्वज्जन मंच पर उपस्थित हैं। यहाँ कॉलेज में ग्रेजुएशन डिग्री तक लोक संगीत और लोक नृत्य में हमारे छात्र अध्ययन कर रहे हैं, लेकिन प्रश्न उत्पन्न होता है कि इसके बाद क्या? क्या जिन स्टूडेंट्स को लोक नृत्य में ही रुचि है, लोक संगीत में ही रुचि है, जिनको आगे लोक नृत्य, लोक संगीत में ही करियर बनाना है आगे चलकर पीएचडी लेवल पर, रिसर्च लेवल पर, तो क्या उनके लिए हमने कोई जॉब स्कोप पैदा किया है? क्या ऐसे कोई अवसर पैदा किया है हमने? ये हम सभी को कोशिश करना चाहिए इसके लिए। मैं निवेदन करूंगा सभी हमारे मंच पर उपस्थित जो भी हमारे विद्वज्जन हैं कि हमको हमारी चिंता ये भी होनी चाहिए कि ये छात्र ग्रेजुएशन तो लोक नृत्य में, लोक संगीत में करते हैं, लेकिन मजबूरी में उनको बाद में शास्त्रीय नृत्य की तरफ जाना पड़ता है। तो ऐसा ना हो, त्रिपुरा में कहीं पे भी master degree level पर लोक नृत्य, लोक संगीत ये विषय नहीं है। तो ये विषय शुरू करने के लिए हमारा प्रयास होना चाहिए कॉलेजेस में और यूनिवर्सिटी में भी। तो इस तरीके का हमें कुछ प्रपोजल बना के हमको सरकार को ये निवेदन करना चाहिए। ये मैं सभी से निवेदन करूंगा इस मंच पर। मैं आपका ज़्यादा समय व्यतीत नहीं करूंगा। तो ये चीज़ें कुछ ध्यान में रखने लायक है छात्रों को, मैं सभी को। और मैं फिर से एक बार आप सभी को बधाई देता हूँ आज के इस अवसर पर, और मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Hambai jotono. Sir no belai belai kheno hambai. Chini inaugurator, chini EM Sri Chittaranjan Sir, manjak phainai special guest, chini mangwnang Ajay Kumar, tai o jaga manjak phainai chini nangkukmani guest mangwnang George N Debbarma, Principal Officer, Education, TTAADC, tai khoroksa belai nangkuknai, nangkukmani borok, cultural activist, tai language activist, tai jatino through language tai literature writing ni through twi je fight khainai, tini aswk jora twi borok dophano sini rinai. Chini oroni guest, chini Sir Nanda Kumar Debbarma, bono bo haino belai belai khe hambai. Tini o je 13th Foundation Tripura Tribal Folk Music College o je norok celebrate khaitano chwng phai manjak phaimani bagwi. Omoni ulo ba loge loge no loge o ang kok thaisa thainwi sana muchungo. Tamle hwmale, tamni hwmale naidi, chini je education system, chwng conventional form of education porei tongo. which may be baksa hwnkhe ba Western education system, baksa khe ba traditional form of education system, baksa hwnkhe Montessori education system, but in the late 90s, in the late 80s, sara prithibi o kaisa reclaiming of indigenous language, culture, identity hinwi movement chengkha sara world o. Because tamni bagwi chwng o jagao particularly chwng just music twi si nai chwng. Hwnkhe what is music? Music bo kaisa, it's nothing but a form of a sound. Sound ni kaisa tongo tune, rhythm, movement, emotion, feelings, scientifically vibration. But how does this sound, or the particular sound, ba je o music, bahai khe chini identity, ba Tripura ni tribal ni identity no bo reclaim khlai? It's a big question, because je Tripura o je sound mamani, je traditionally chwng je agini simi, kusung kusung ni simi je chini laibukma bai kwdaljak, chini kerang kothoma wngthwng, chini rwchapmung wngthwng, omorok dependent ya, all are independent to each other. Bahai khe nwng Chethuang ni kerang koktwma khwnatano phano a jagao nini folk music sara wngya. Dida bai ano kainani hwno lok Chethuang lok. So, o je kaisa dida bai ano kainani hwno lok Chethuang lok, amo just music simiya. Bo kaisa laibuma sao. It speaks about history, culture, nini identity, nini music ni je entire ethnography, tai entire cultural scape, nini borok dophani a jaga sio. Chethuang je hwnjakmani, amo bo haino traditionally chwng amono sudu buphang simi khai nukya. We see Chethuang as a form of God. Hwnkhe nai naidi, chini je o je folk music phano wngthwng, folk culture in any form, omo chini laibuma bai beda belai khe gwdaljak ba kubuljak. Haini bagwino, it's a great initiative. 13 bosor swkangno je chini intellectual, je borok dophani, je Tripura hasteni, je wansuknai kwrwngrok,